Hola, esto es Versaku y en este video estaremos haciendo un análisis de uno de los chips más populares en el Yuri del año 2017. Estamos hablando nada más y nada menos que de Ako y Diana de Little Witch Academia. Así es, así que prepárense para una nueva ola de Yuri. Así que sin más que decir, comencemos. Bueno chicos, primero que nada vamos a hablar un poquito sobre esta serie que, como ya saben, se estrenó en 2017 y en sí trata sobre las aventuras de Ako Kagari, quien es una chica que acaba de ser aceptada en el colegio Luna Nova para brujas. Es una historia bastante entretenida, de hecho es uno de los animes que tuvo mayor éxito en el año 2017 y sorprendió, pues no recurrió a este tipo de cosas como el fanservice. No, sino que más bien fue una historia bastante sencilla, bastante bonita, con una trama que no es como las tramas de los animes actuales, que generalmente se basan solamente en hacer fanservice, en crear harems y cosas por el estilo, sino que es más bien un anime que es bastante como para ver en familia y se hace bastante entretenido también. Luego en el 2017, como ya dijo Saku, del 8 de enero hasta el 25 de junio del 2017, salió lo que fue la serie de anime Little Witch Academia, la cual nos trajo este gran y amado chip, y reciente también, como lo es en el de Ako y Diana. ¿Y qué te parece esto entonces, Saku? A mí en realidad me encanta cómo se ven juntas. La verdad es que Ako como protagonista es una chica bastante energética, bastante animada, que cree que todo se va a resolver, entre comillas, mágicamente, que se esfuerza mucho por sobresalir en el colegio, a pesar de que ella no tiene talento como las otras chicas. De hecho, Diana es la mejor bruja de la generación, es la chica con más talento, es la chica más inteligente, viene también de una familia reconocida en el mundo de la magia. En cambio, Ako no tiene nada de eso y se esfuerza cada día para tratar de ser un poquito similar a Diana. Y así comienza, es como una relación primero de odio entre ellas y que después con el pasar de los capítulos uno va viendo que va evolucionando y que se hacen amigas y por qué no un poquito más que amigas. Yo creo que la van evolucionando en su relación, porque obviamente al inicio pues no se llevan nada bien porque son polos opuestos, ¿no? Vemos que Ako es la típica protagonista que siempre es necesaria. Hay gente que se queja mucho de este tipo de personajes, pero yo creo que así tienen que ser los protagonistas y es algo necesario porque se trata de mostrar ese otro lado, que no necesitas tanto talento ni necesitas ser perfecta en todo para poder sobresalir. En el caso de Ako es lo contrario a Diana, que es una tipa muy estudiosa, muy elegante, muy refinada. En cambio, Ako es una persona que no se preocupa por las cosas, que es muy impulsiva, que no piensa, que hace todo sin pensarlo, que no es nada estudiosa, porque no lo es, aunque ella quiera ser dedicada y eso no puede. Siempre hay cosas más importantes que los estudios. Y entonces pues vemos esta gran diferencia entre ambas, esta contraposición, pero que al mismo tiempo es algo que las complementa y lo cual las va acercando poco a poco, porque al final, al encontrar cada obstáculo que va apareciendo dentro de la serie, ellas se dan cuenta de que la única manera de poder resolverlo es estando juntas, porque cada una tiene algo que la otra no tiene. Después, cuando ya comienza la segunda parte de esta primera temporada, que constó de 25 episodios, bastante largo para lo que son los animes actuales, vemos la llegada de la profesora Croix, que había sido amiga de la profesora Úrsula, que luego supimos que era Shiny Chariot, esta persona por la que Ako pierde la cabeza, literalmente su idol favorita. Y esta mujer al fin y al cabo logra de que ellas comprendan la importancia de trabajar juntas, que fue algo que ella y Úrsula no pudieron lograr en su momento, pero que Ako y Diana logran hacer muy bien al final de la serie. Sí, correcto. Aquí vemos cómo desarrollan un fuerte vínculo que la hace confiar ciegamente la una en la otra.
vemos esta preocupación constante que siente una hacia la otra a pesar de esas grandes diferencias. Y aparte de eso, pues hay que decir que encajan perfectamente como dos piezas de rompecabezas. Además, podemos decir a favor de este chip que la relación entre Ako y Diana está, entre comillas, predestinada, ya que ambas, cuando eran pequeñitas, fueron al mismo tiempo a la presentación de Chani Chariot, donde ocurría esto del robo de magia. Y lamentablemente, o positivamente, no lo sé, Chani Chariot termina robándoles a ambas su magia. Una de las teorías que yo y Berit teníamos respecto a esto es que precisamente Chani Chariot robó la magia de ambas, pero a ambas les robó una parte distinta de su magia. A Ako, por ejemplo, le robó todo lo que tenía que ver como con la formalidad de la magia, en el sentido del estudio, en el sentido de la constancia, en el sentido en el sentido de lo académico, de poder aprender cosas a través del estudio. Y a Diana le quita toda esta inspiración, todo este ánimo por aprender la magia, esa como instinto natural que quizás no lo va a encontrar en un libro, pero que es propio de ella. Y eso se nota cuando nos muestran los flashbacks de sus regresos a ser niñas, que vemos a una Ako que se esfuerza mucho por ser bruja, que trata al 100% de ocupar su escoba, de volar y no puede, porque la magia lamentablemente se le fue. Y en cambio vemos una Diana que cambia completamente de ser una niña súper motivada, súper, no sé, juguetona con el tema de la magia, de jugar con Andrew, a ser una chica completamente reservada y que comienza solamente a estudiar libros. Claro, entonces yo creo que esa es una teoría que está muy reforzada, o sea, que obviamente no es nada confirmado ni nada, pero algo que se denota fácilmente por la actitud que tienen ambas chicas. Como bien ya se dijo, Ako es una persona que académicamente tiene una formación pésima y que nunca va a tener la disciplina que sí posee Diana. Por mucho que ella intente, por mucho que se esfuerce, no puede. Y simplemente es porque no lo tiene, porque le fue robado, esa parte de ella le fue robada en aquel show al que asistieron ambas. Y eso se ve y también se nota que ambas tienen una gran capacidad y un gran talento. Y por lo tanto, por eso mismo se les fue ese poder que ellas tenían. Y en cambio a Diana, vemos que se le quedó solamente esa formación, esa disciplina, esa constancia y ese toque de inteligencia que no tiene Ako, porque no lo tiene obviamente, y eso hace que al final de cuentas sean la una para la otra, o sea, un complemento. Ambas tienen lo que a la otra les falta y eso al estar juntas las potencia y hacen que puedan lograr cualquier cosa. Entonces, por lo tanto, es un cheat que cualquiera quisiera ver, o sea, son tal para cual. Y aparte de eso, también tenemos otra representación muy importante y que siempre se hace en las series, en las películas, en las historias, sobre todo las que son enfocadas a este tipo de público, y él es hacernos notar que existen dos cosas muy importantes y que son muy valiosas en las personas y que debemos de fomentar ambas cosas. Primero es la voluntad y la otra es la inteligencia. Tener las dos cosas es lo que te va a hacer poder triunfar, porque solo con inteligencia no se logra nada y solo teniendo voluntad tampoco. Solo dos cosas las que te llevan al éxito. Entonces creo que por lo tanto aquí vemos que tenemos un cheat muy bueno y que ojalá se llegara a ser realidad. Sería algo muy interesante y muy entretenido. Obviamente que la serie no está enfocada en estas cosas, eso es lógico, porque no es un Yuri. Pero si lo lograran insertar, creo que tendrían el doble del éxito, porque la gente lo espera y lo quiere. Sí, lo mismo yo creo que pasa con Úrsula y Kra, que al fin y al cabo nos quedamos como con las ganas de ver algo más entre ellas, pero al final no sucedió. Más que nada es porque obviamente la serie es de corte infantil, es para un público mucho menor, un público que no está interesado en estas cosas y que incluso yo creo que no se darían cuenta, como pasaba con Sailor Moon, que muchos no nos dábamos cuenta de lo que sucedía,
Pero aún así, considerando que estamos en una época donde todo se critica, los adultos se meten, los papás alegan y todo, creo que es mejor dejarlo así como por encimita y que uno se lo imagine y que quede como en la imaginación de los fans, que es lo mismo que dicen los actores de doblaje de Little Witch, que cuando se le hacen entrevistas respecto a los personajes, ellas no responden, ellas dicen solamente que quede a tu imaginación. Si ustedes quieren hacer fanfic de eso, excelente, pero nosotros no podemos afirmar nada porque realmente no hay nada que afirmar. Sí, bueno, también podría ser el caso de que luego hagan una serie tiempo después donde ya estén más grandes, donde se vean como más adultas y puede ser que podrían meter esto para la gente que desea verlas. Creo que sería muy interesante y aparte más interesante verlas en una forma no tan infantil porque, bueno, todavía se ven como unas niñas, la verdad. Entonces no es tampoco que se vean de esa manera, haciendo esas cosas, pues como que no va mucho tampoco. Entonces sería bueno que nos hicieran una serie ya estando ellas más grandes, sería interesante, muy bonito de ver. Complicado, sí, porque igual nos metieron la figura de Andrew, aunque Andrew yo encuentro que no pinta ni un poquito dentro de esta serie, igual lo metieron. Y metieron a esta academia de hombres, supuestamente. Pero en realidad encuentro que es como estúpido porque Andrew no pega nada. Yo creo que a nadie Ni le con Nako interesa. ni con Diana. Yo creo que a nadie le interesa a Andrew para ninguna de ellas, ni para Ako, ni para Diana, porque como ya dijimos, o sea, ¿qué tiene que ver este tipo aquí? Nada, él no complementa a ninguna de las dos. Ellas son el complemento, ellas son las que tienen que estar. Acá no nos metan a ningún estúpido, no lo necesitamos. Si quieren pónganselo al lote o a quien sea, pero a ellas no, por favor. Sí, chicos, yo creo que Little Witch tiene para mucho rato, tuvo muchos fans cuando salió, obviamente el año pasado. Ganó muchos fans también porque debo admitir que no lo vi cuando se estrenó, pero lo vi después y me lo vi de sopetón. O sea, Netflix para mí es ídolo. Porque tiene tanto las OVAs como la serie completa. Por lo tanto, si te quieres dar una maratón de Little Witch, Netflix es el lugar. Sí, así es, yo igual, yo no soy muy fan de este tipo de series de anime, la verdad, no es muy mi estilo. Pero la verdad que Little Witch Academia me sorprendió para bien, me gustó bastante. Obviamente hay capítulos que no son tan relevantes, pero aún así no dejan de ser divertidos y entretenidos. Entonces vale la pena verla. Yo, si no la han visto, pues se las recomiendo. No creo que lo estén viendo si no han visto la serie, pero si les llamó la atención, pues, y todavía no lo ven, véanlo, corran a verlo. Y más si quieren ver una especie de Yuri, aunque no sea Yuri Yuri, vayan a verlo. Pues es de lo poco que hay y que vale la pena. Choyo Ai se llama eso, Yuri como por encimita, que no se note que es Yuri. A mí personalmente me gusta mucho más ese tipo de Yuri que el Yuri así como de ¡ah! Y hablemos de algo más interesante como las mejores escenas de Diana y Ako. Bueno, entre las mejores escenas de Diana y Ako yo creo que obviamente tiene que ir la primera impresión, ¿no? Cuando se conocen, cuando esta Diana se le acerca así bien malota a regañar a Ako por las tonterías que hace. En el segundo capítulo, yo creo que igual ahí vemos el primer acercamiento. Al principio esta Diana, yo creo que a muchos les cayó mal porque era como bien así como, ay, es que eres una estúpida. Pero después, más adelante, vamos viendo cómo eso va cambiando. Después vemos lo que es la fiesta de Andrew, que yo creo que eso fue ya el top del chip. Cuando esta abejita del amor pica a Diana y ella se enamora de Ako perdidamente y la anda persiguiendo por ahí, muy a lo poción de amor de Harry Potter. Así que bastante entretenido. Después ya comienza a avanzar la serie y vemos cuando Ako comienza a ayudar a Diana en su casa, va hasta su casa a rescatarla entre comillas de esta tía malévola que la tenía como secuestrada. Algo así. Y llega y obviamente la ayuda a reencontrarse con ella misma. O sea, es como un viaje que hacen ambas. Una para conseguir, o sea, otra de las palabras mágicas de la vara brillante. Y además para ver la historia familiar de Diana. Ahí conocemos mucho más de ella, conocemos sobre su madre, conocemos que viene de una familia de médicos.
Por lo tanto, Diana al fin y al cabo está destinada al triunfo porque viene de una familia súper importante. Ahí vemos escenas como cuando la ayuda a vestirse o cuando la lleva ahí por el castillo de Diana ahí a pasear, así bastante entretenido y bastante bueno para la gente que amamos los chips. Sí, yo creo que esa parte es donde ya empieza a ser más notoria y más visible Chip y de la manera en que mejor impacta a Ako en la vida de Diana, porque acá es donde le empieza a dar lo que a ella tanto le falta y por lo que ella quiere dejar de estar en la academia, porque ella quiere hacer eso para sacrificarse por su familia. Y entonces Ako le demuestra que es lo que realmente ella quiere y que es lo importante, y con esto le da la inspiración que necesita para continuar su camino en la magia. Bueno, y ya lo otro ya lo hemos hablado bastante en este video, que es obviamente el final de la serie, cuando vemos que juntas tienen que derrotar a Croa, y por lo tanto uniendo las dos partes que tienen ellas, logran darle fin a esta serie y un fin bastante bonito. Pero bueno chicos, yo creo que vamos a dejar este video hasta acá. Ya saben, si tienen comentarios, sugerencias, algún otro chip que quieran escuchar un análisis, déjenlo en los comentarios, háganlo saber y así nosotras podemos traerle nuevos videos. Del mismo modo, suscríbanse, comenten, denle like o dislike si es que no les gusta y nos estaremos viendo en un próximo video. Bye bye.